Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines Star Time alas 4:36 sa liwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang aton sininga mga kaaksyon tagparamati sa tabok sang kadagatan, ang isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate, sa kutob malabutan sa ato siniliwat nga broadcast. Amon kamo nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo para tuntunan Aksyon Report. Afternoon edition, Sabado nga presentation. Sa kinandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, sa aton sini nga mga patrol unit reporters. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga report sa tagsalila sini ka mga areas of assignment, mga balita nga inyo babasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad sang inyo para tuntunan Aksyon Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation, petsa 13 bulan sang Marso. Liwat naton nga mangin kabuylog sa aton sininga pagpangalagad ang aton sininga Patrol 2. Ang aton sininga Crosswind Patrol sa ila sininga routine, sa ila sininga hilikoton tagsa kahapon. Ang paglibot-libot sa pila ka mga mayor nga dalanon sa Metro Bacolod. Agod liwat nga himulsuhan, bantayan ang dalagan sa trapiko,
Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Sabado nga edisyon sa inyo para tuntunan, buylog nato ng puwersa sa Patrol 2, Aksyon Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Ninyo Bugina. Of course, ang aton man nga pagbantay sa mga update balita sa pinakaulihi nga mga information sa national kag international. Sabado nga presentation sa inyo sinialagad. Mangin kabuylog manato ng puwersa sang News Center, Aksyon Jan Diaz. Ang aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A sa Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up naton diri ang aton nga IT expert Aksyon JM Viking. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Siyudad Sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan, ang inyo sinialagad sa sining nga palatuntunan, tagsa ka Sabado, isa ka simana, duha kadlaw ang aton diri pagpungko sa sining nga programa Biyernes Sabado sa ngalan ni Loverboy Aksyon Marlon Hinavaya, ang inyo regular nga angkorman sa sining nga palatuntunan, buylog nato ng puwersa kag ang inyo alagad. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua. Off din ninyo ako sa Rabilin. Isa ka oras, 20 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon. Karon nga hapon nagtupa ang ulan. Diri sa siyudad sang Bacolod, madamol-damol nga ulan pero naguntat kadali, subong nagulan naman. Mabulubog na ang aton sini kahaponanon. Basa ang dalanon. Ayaw gid magsulay sa ulan. Kung magsulay kagid man sa ulan, importante hindi mabasa ang dila. Una sa balita, una sa aksyon. Basa lang ang bilog mo nga lawas. Ayaw lang ang dila. Kay basi mapas mo ang dila, kag hindi ikaw makapanabor. Masuspitsuhan mo pa ang imo kagalingon nga basi may COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aton nga mga motorista, hoy, hinay-hinay lang ha. Danlog balang dalan. Basi mag-slide ka mo. Kaghalinan pa sa paguba sa inyong baby face. Ayaw gid pagbagnos ang inyo itsura sa simentado nga dalan. Subo man ay. Sa wala pa nakaagi perma sa dalan, ayaw gid magtiaw-tiaw perma sa dalan. Sakit balanoy. Hindi mo pa mabatsaga na. Pero pagkagabi, pagkaga, ang panit nga nagputi, naggulpi itom, pag nagkurinot. Ayaw gid noy ha. Ayaw gid magtiaw-tiaw. Ayaw gid magtilaw. Sakit bla. Nanong mga bolo-balita sa palibot-libot sa aton probinsya. By the way, congratulations sa Barangay Pahanukoy sa unang adlaw, unang Sabado, sang Barangay Peacekeeping Action Team o kon BFAT. May ara dira nga seminar training nga ginapatigayon ni Police Master Sergeant Ricardo Sumugat III. Ang BFAT nga mo ang
patigayon sining training. Siya ang BPAT trainer sa mga BPAT members, mga tanod sa mga barangay diri sa syudad sa Bacolod. Ang pahanukoy ikaduwa nga batch sa pag-training sa aton nga mga tanod bilang miyembro na sang BPAT. Tatlo ini ka Sabado, tatlo man ini kadlaw ang guwae. Pero every Saturday lang ini ang training. Defensive training, tanan-tanan nga training. Pati rescue, pati pag-ariglo sang problema, pati ang pag-supervise sang traffic, dara maagyan sa mga barangay tanod, sa barangay pahanukoy, sa ilang seminar at the same time training. Salamat gid kay ihado ko Police Master Sergeant Sumugat III. Naghatag man sa iya sila nga tsimpo. Of course, ang ining training ginaprobahan ni Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble upod sa iya Barangay Council kag SK. Of course, ang ginatawag nga health protocol ara gid na permi. Pagluwas ang training tikinanlan opdan ta ini sang pagsunod sang health protocol. Sa unang adlaw sang amo nga training ara si Police Major Jory Puerto, isa sa mga naghahambal kay na sang aga sa gym sa Barangay Pahanukoy, ang Chief of Police sang Station 8. Ang chairman sang Peace and Order, Kagawad Peter Maymay Noble ara man nagpamulong-pulong upod kay Kagawad Glenn Burgos kag sa inyo sini alagad. So dako ini ang mabulig seminar at the same time training sa aton nga mga tano dira sa Barangay Pahanukoy. Good luck sa inyo tanan-tanan, nagkabay pa makapasar kamo sa training nga ginapatigayon dira sang aton nga Police nga si Police Master Sergeant Ricardo Sumugat III. May another naman nga balita sa naman ka variant sang isa naman ka virus salin sa lugar sang Brazil. Ay nagigo naman sa isa ka OFW na to. Kadamo sa mga variants, Inain nga mga klase virus bala. May mga UK. Subong Brazil naman, Amo na silingko, suliton taliwat. Mintras tanto nga way patama turukan sang vaksin. Halong gid kita, ha? Ang mga nagalagaw ni Blanga Balita sa Bacolod nga kuno may lockdown sa Domingo. Ni mga tao bala wag ni obras kabuhi nila mong ang labugay kag ang ginatawag bala nga pagpatalang sang impormasyon. Amo ning ginahimo nila ya. Di pa imuyong kamo. Kundo hindi man lang maayo ang balita nga ginalaptan yung social media. Abi, ipaiway nyo lang na Paano doon nagkasala-salaman ng Espiritu Santo sa aton nga mga pumuluyo? Kaya nga nagalapta nga balita nga kuno sa Lunes may lockdown. Ang lockdown niya dito ni Manila sa mga barangay nga puwerte ang pagtimbuok, puwerte ang pagtaas ang kaso sang COVID, not diri sa Bacolod. Ito ang mga Manila mayors doon na isa to sa ilatindo nga dapat may ara uniform nga curfew gani mo alas 10 hasta alas 5 sang kagahon. Kaya mo to ang ginkasugtan sang mga Manila mayors nga i-uniform na lang ang curfew nila dito, istriktohon from 10 p.m.
to 5 a.m. Kaya daw hindi gidya masagang ang sinakaay sang kaso biktima sang COVID-19. May mga exemption na dito. Naging kaisahan ang mga Manila mayors. Ito kung hindi nila ni paghugton, kag hindi nila ini pag-isahon, basi pala kadlaw, damo pa ang may COVID sang sa wala COVID ng mga residente nga nag-i-star sa mga barangay nila. May mga barangay na ito yung naging lockdown. Apektado gidya ang kwan mapangabuhi isang tao. Basta may lockdown, apektado ginay ang pagsinalayo mo, papangabuhi mo, abnormal. Muna siling ko palang sa subong pa lang, diriya sa aton sa Negros, especially Bacolod, sundon tanang bala ang health protocol. Hindi na tamang salig kasi mo, okay nang dalagan sang record sang Bacolod kung COVID-19 na pagambalan. Kaya kung kaysa may haragi man tuod, zero mo. In fact, diri sa Bacolod, out of 61 barangay, 51 na ang barangay COVID-free. So, i-sustain talang ni. Basta makompleto, tangawan na tas ang cases ang COVID sa 61 barangays. Kasimple nang ginapangayo sa aton LGU. Health protocol lang, social distancing, wearing face mask, wearing face shield, hugas kamot, gamit habon. Kung nakasimple, samtang way patama tublukan sang anuman nga sahi sang vaksin. Kaya sa Manila, sa tuod-tuod lang, do amat-amat na nagapangampo to mga ospital, kay amat-amat naman saka, kag amat-amat naman nga nagadamo ang ila pasyente sa COVID-19. Amo na siling ko, soliton ko liwat, way na sang pinaka-miserable nga pagpangabuhi kung ara ka sa ospital nga may COVID ka. Believe me. Ang ospital nga ginasaligan ta nga ang gobyerno, kung kisa ginasuka pang tawo, kay nga, way na sang ligwa, way na sang hiligdaan, ubos na ang ilang mga beds sa sulod sang ospital. Oh. Mani nga sumong kiti may ara na nga vaccine nga nagalabot, kag yung priority tang ining aton nga mga frontliners, kag dapat lang sila ning unahon ta. Ang aton nga mga frontliners, kay sila ni ang nagatubang sa may mga tao nga may ara COVID-19. Sa muna nga subong nga panahon, subong nga tsimpo, kabudlay magkasakit. Muna siling ko, suliton ko liwat, hospital lagi sa gobyerno, hindi pa magbaton sa tao nga may COVID. Kaya nga, why na sang kwan? Why na sang lugar? How much more kung private hospital? Siguro ikaw mga may COVID-19, medyo nagkapangalag-ag ka man. Kaya nga, kung private hospital, iniya realidad, kung why ka down payment, never ka makasulod. Kung tuod ginaya, never kagig kasulod kung may ka down payment, especially kung kaso sang COVID-19. Kung may kaso kaguro sang COVID-19, ang nubo mo guro nga i-deposito pila 50,000. Hindi kasi na mangita 50,000. Gaigod ka gani ka pangita sa imo nga kalanon, isa kadlaw 3 ka beses, tapos amo ni nga kaso sa amo ni nga sahi sang virus. Down kay mo 50,000, tiyabi. Amo na nasa wala pa kita matapikan COVID-19, please, sunda lang ang ginahambal sa gobyerno. Hindi kita mangin kalpante, hindi kita magsalig. Kaysa sobra nga salig, damo ang nagbulusong sa sobra nga salig. Kay gin pa salig nan. Muna, iba no, sa mga ilimnan,
wala sila kasunod sa social distancing, sunod-sundan nyo man. Ha? Kung may korpyo, sundon tang korpyo. Kung hasta ng alas 11 atong baligya kag painom sa mga customer, tadra ng tasta. Hindi na tayo mapasubrada. Kung nalin alas 6 hasta alas 9, naginatugtan kita painom, sundon ta lang. Kung galas batol, dahil sila nga nag-sulusangko kag nagahingampot alas 10, warninging lang, silimuti alas batol na, okay, manira na kami, dugay alas 11 na, korpyo na. Ay, nakasimple. Again, pasalamat kita si LGU. Naging tagaan sang pabor, ang pila naton ka mga business sector, labi na gid ining mga naganegosyo, oras sa kagabihon, ang aton nga mga balay ilimnan, kalanan, aton nga mga resto bar. Pasalamat kita si LGU. Kaya tagaan nila ini pabor. May mga certain nga oras lang nga tasta, hindi na ito mapasubrada. Ay, bandit na galaglabot alas 12. Gahinugyaw pa ay mga animal. May basahan black sido. Ang pangalipay, ang ilay ang gina-iskuher. Ang virus ay magtapik sa lawas nila. Amo nang wala nila ginabantayan. Oh. May kung makita mo man lang virus kay layo pa lang dagal ka na kapuli ka na limo gabi nagkakaroon na ng virus so palapit na sao. Nan, amo na kasimple. Sundon ta lang. Mintras tanto nga buhi ta, wala pa ta injeksyonan virus, i-sustain ta ang health protocol. Kakon ara na gid man ang vaccine na intended para sa aton, kaya subong ang ginauna, subong yung mga frontliners, kung aton na to ka, pa-injection gid kita. Hindi rita mga lag-ag pa. Kasi nasiling ko na, ang vaccine na gina-inject sa tao, hindi para mapatay ka, kundi ang vaccine na gina-inject sa imo, para nga may idepensa ang lawas mo, na hindi dali-dali makapenetrate ang virus nga COVID-19. Amo nang takos kag dumdumon nyo sa aton nga mga pumuluyo. Ang vaccine nga nag-abot na sa aton, gina-inject ina sa inyo para nga hindi kamo pagpatyon. Kundi, amo na ang magadepensa sa lawas ta, sa aton lawas, na hindi kita dali-dali matapikan sang virus. Kung magtapik man ang virus sa lawas ta, may ibato tungod sang sinang vaccine nga gin-inject sa lawas mo. Sang sa wala na gid. Amo nang iban nga ti kasiling nga basi ko na injeksyonan ko na, basi mapatay ko. Kung mga muna mo lang na, di ka kita gobyerno ng injeksyonan niya ang tao ya para mapatay. Hindi. Depensa niya sa aton. Siyempre siguro normal mo lang nga may mga mabulubat siya kagiman guros lawas mo na after injection. Taka mo na siling ko bala sa aton nga mga ka-aksyon, kung may mga kilala ka mo nga doktor, kung may ara ka mo pundo nga balatian sa lawas nyo, ipabangkot nyo sa doktor nyo, kaya mo na silang may proper authority na mag-advise sa inyo. Halimbawa, Dok, may ara ko nga balatian nga heart failure. Oh, sample ha. Dok, may ara ko balatian nga heart failure. Kaya kung magpabaksin ko, okay na, hindi na makafekto sa balatian ko ng heart failure. Amo na bla? Dok, nagahubag permi itlog ko. Hindi ko na-injectionan ko sa vaccine. Kasi makupos. Hindi Amo na bla, mga classic sample na. Para sa ang pinakahapos gid nga kung ikaw high blood sa sina nga adlaw injeksyonan ka, hindi ka gid pwede injeksyonan. No? Basta high blood ka be, taas imo nga blood pressure nga injeksyonan ka sina nga adlaw. Bisan gusto mo pa mapatublok, ang doktor hindi magtublok sa imo kay taas imo blood pressure. Muna bla? Ang doktor hindi na nagapinagusto. Di ba? So muna, again, suliton ko, pumuluyo, mga ka-aksyon ta, kakalamatita. Kung para na sa aton,
vaccine, palihog, hindi na kita magduwa-duwa. Kaya rin subungon, nagginawa ng mga lain-lain nga mga similya ni Guru sang COVID-19, no? At subong ara naman, no? Halin naman sa Brazil. Ay, oo. Chimpo na ni. Nga magpabakuna. Kung ato na tuka. Subong hindi pa aton tuka. Kasi subong ginauna, mga frontliners pa lang. Kung ato na tuka, then, hindi na ta magduwa-duwa pa. Pabakuna kita para forever. Kung pagbotag iba niya sang makako, nga kwao niya kati, way ka na mahimo. So, kung hindi pa manimo chimpo ya, ang importante, buhi lang kita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Ayos! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59. May hapon dira kay Kent Lowell Pabalan sa kay Roma Madra Buenaveles sa barangay Kansalungon, Isabela. Uy, may hapon dira sa mga taga Isabela ga monitor gid sa to, no? Salamat gid sa inyo dira nga pag-monitor. Kay Ronnie Labrador, Totoro ni Labrador, ja niya pabakuna kuya. Muna yung Totoro ni Labrador, pabakuna kagid kung ato na chimpo. Ako Aksyon Eric, pabakuna kuya kung ara na. Ronnie Labrador sang Manapla. Ga-monitor ko di. Mayong hapon dira, ga-monitor kami diri sa Barangay Talok, Bago City, Orlando, Lupina, Sabornay. Oy, kay Madam Jocelyn Comidja, mayong hapon dira, Manang Jocelyn. Kay Melvin Fiñafela, mayong hapon dira sa imo. Sa mga taga-Bangga, Tutong Pilisa, Angela Liarte, gayon dato, ara naman sila. Sige, dali lang, makomersyal tanoy. Sige, dali lang, isa lang ha. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Pabalik diri sa ato sini nga pagpaglagad si Tuturak ni Malinaw Aranawa kag si Sir Helmond Garbanzos. Sir Helmond Garbanzos and family, happy listening kag man dira nga pag monitor sa ato. Jojo Abilia Esther, mayong hapon dira kay Liberty Binitin Ubaldo. Noel Quintanilla Omanya. Ara na sila. Si Colin Tacloban, check attendance lang. Salamat. Check tanay nga to sa nga patrol to sa Aksondale. Check tanay. Sitwasyon sa Bacolod, trapiko pagabalan. Aksondale, gaulan pa, patrol pes kamin. Oo. Okay. Oo. Gali kay ang galom sa bukid kinagainit tipong galom sa bukid tipon-tipon to kinas babaw mo. Oo. Tianong kagidila, hindi kayo mababasa, hindi magsulay-sulay ha? Oo, hindi kayo magsulay-sulay sa ulan. Kag magsulay kag bandel, ang importante ang imo dila ni basa ha. Nga man. Ay, oo. Gani. Bau. Ini man nag-deliver bladil pagkaon ni sa perti ini tapos dugay ulanan kagulpi no. Trangkaso ang guamos na. Pasmo kitang pasmo tabardilyo kitang guwa pa siya na dale no.
Ang lain, pas na kung matrangkasa, wala ko sa pinsan mo niya ba siya may COVID ko? Oh. Na. Oh, si Buro. Manok ba? Oo, no? Lanat ka, ginaubo ka, ginasipon ka, no? Isa, gakurog-kurog ka, mo naman ba siya may COVID lang? Huwag ka trangkaso, gali, no? Pas mo tabardilyo, no? na mo ginang sakit-sakit gidaw. Hindi ka man kasi lalis ka, Dok, natrangkaso lang kuya nga PCR test mo ko, hindi kayo may sintoma ka sa COVID, oh. Deal, no? Gani? Ay. Amo na gani din ko trangkasuhon ka gani, mas may nga matinag na sa balay mo kag mapulo pa hilot-hilot ka na lang, no? Oo, kaya kung mag-hospital kaya mo na niyang SOP tayo mo, hindi ba? Oo. Ang kilala ko kanina, ginbuna lang ka manok, naigo, tawad ka mo siya, ipa-check up sa hospital, ipadalo pa sa PCR test. Sino yung isang migo ko nga ipadalo mo ko sa PCR test, kaya ang napila siyang kamot ko, patahi ko, kaya bunal ka manok, naigo, isang tawad doon, hindi, PCR test ka na eh. Magawa niya, mamo na obra niya, puli kuya. Ibulngong ko na niya taong kabalunggay. Grabe, Dale, no? Budlay, no? Gani? Gani? Oh. Yes. Oo. Tuod na. Oo, sermon na. Hindi ito sermon na. Pitik-pitik lang to, ya. Hindi ka pa kasi hindi ka mapabakuna. Pabakuna, kuya. Gani, dahil kung naharap pa lang suboy pabakuna, mas kami taran nga media, bakunahan. Kami dahil ni Aksyon Delia, arak ibigay niya sa una, din ni Aksyon Delia nga duwaya. Gani. Ako niya din, na-close ko ng mind ko ya, basta may bakuna para sa media, ya, kag ang media, bakunahan, ma-intra ko. Yes. Gani. Oo. Gani. Oo. Oo. Gani. Yes. Oh. Gani. Amo na gani nga basta gani may available nga vaccine kag para na sa inyo kag inyo na to ka hindi na magpagduwa-duwa dil no. Oo. Yes. Yes. Oo. Gani. Nga silingabi, may napatay ito nga health worker tungod lang gin vaccine. Why man, oh? Namo na dati mo silingon mayo. Ano side effects? Ano mga gagmay actionary mga side effects. Pero normal na siya habang sa mga eksperto kag mga doktor action Eric. Kung silingon nga ang vaccine niya, hindi niya pamatay tao, kundi kung pangontra niya virus. Amo na action Eric ang pinakapunto, no? Amo na pinaka bottom line na kumbaga nga once nga mabakunahan ka sang COVID-19, at least wala daw kumpiyansa ka mag-action Eric. Pero
muna sige po ng panugyan sa mga health expert kag local officials nga aware po na sa face mask kag face shield bisan na bakunahan na Aksyon Erika. Kay mas doble or triple pag ganun dipinsa mo sa lawas kung ginasunod mo gyapon ang health protocol bisan na vaccine ka na mo, no? Para Aksyon Erika. May gani isa ka event sa sa ibang nga lugar Aksyon Erika nga once nga mabakunahan ka. Kag tito pwede na makatililipo na. So muna lang go Aksyon Erika kaya mo man tuyo mo bakunahan ka. Kaga mga negosyo, mga negosyo magabukas, kaga mo na yung maka-revive ang ekonomiya, makatrabaho, kaga ma-circulate naman ang kwarta, Aksyon Erika, kaga mabuhi-buhi kita tanan. Kay kabudlay ko na mag-lockdown kita diri kay ate, wala na daan sang sapay ato. Ang migo ko nag-PM sa akong diyo. Nya may side effects ang Sinovac. Kung ang side effect, nya ba siya Chinese speaking ka? Mandarin na mo lang ila sininga lingwa aksyon mabasi mamandarin. Mamandarin ka? Di wala. Ariyo ti Chinese dahil si pare Roger Montalvo. May dugo nga Chinese mo. Si Roger Montalvo blang tagiyasan si Maros Wine Center. Ay, yan na galing. Yan. Wala ka kabalo? Ay, ito, hindi ko na vlog baka. Wala ka magkapakilala nga si Aksyon Dale mo. May discount ka na diba sa Aksyon? Radyo mabakal kay pare Roger. May discount na. Sana all. Kabay-bagay kung daw idol ya ka. Thank you na lang na. Wow. Baka ito kayo mag-December. Ang mga taga-BCPO, HRDD, Aksyon Dale, gamonitor ko sa ito, no? Si Gemma Lugo, kag si Joselito Lugo sa BCPO, HRDD, garantaw sa busaton. Sige, may nga po na sa mga ma'am kag sir nato nga bisan na amuning paniyang po Aksyon Erika. May mga bypass operations sige po niya ginapatigayon. Nami tigot sa baw, no? Nami igot sa baw. Nami na inang batsoy. Tapos na kami. Kaya nga po itong delivery mo to batsoy kay. Tapos na kami. Kanami sa ngunin nyo, kaduan ninyo ba? Courtesy of Aksyon ninyo, dira sa may tay-tay ka ba na? Damo mani ninyo, damo mani. Daw bastante Aksyon Erika. Bastante si ninyo. Mayang sagod mong. Nagsuldo. Hindi, mayong kasagod siya. Sana Mayo. Mayo Ang mga Aksyon Erika, magluwas sa actually, nagulan-ulan daw tao. Kaya Aksyon Erika, ang downtown area. Hindi gutok? Hindi gutok. Smooth, kalsul, highly. Kay most likely kung gaulan, nagaginutok sa lakyan, may mga taxi, ano? Subong nagulan doon nagpulo-puhuan na siguro ang aton sining mga drivers sa mga pampubliko ng salakyan. Okay. Kay katawhay, diretso nga mo sining labay dira sa area sang Old City Hall, dito sa downtown area, padulong diri sa may dalan na Burgos Aksyon Erika. Amo to kay na si patawag sa patrol ang Run Albiran. ano naman Run Albiran sa sa pagkasenador? Amo lang pamangkot kay wala sang posisyon ng Aksyon Erika na butang. Kaya sila nga Run Albi Mayor. Masikol ba si Mayor Bing Blau? Siguro. Daw Sara man, no? Damo Aksyon Erika. Mga gamat-gamat na. Sino ka paraptas naman? Ambot lang. May bayad guro na Ambot lang. Entra mo tayo papanakpik guro be. Ito siya na muna kita Aksyon Erika ang tarpaulin ni former Congressman R.B. Benitez sa may circumferential road. Isang nakbilog? Isama lang Aksyon Erika so far mo siningan na sa Pletan. Nako, para pa sa area sang barangay. Mandalagan, syudad sang Bacolod. Ang lalak, kibot ka na pila ka adlaw-blag at nga barangay, may ngaran Albiran. Kaya mong pamangkot sini kung ano gidala. Ano gidala ang dalaganan niya? Ano yung dalaganan niya? Kung ako kay former Congressman R.B. Benitez, kung may plano giman siya, early anunsyo na siya. Kaya dila kag tod Monday, kaparat pa siyang tao bla makabalong. Sa tuod lang ti kung maglagan sa ilunggo ato na. Correct. Hindi bla? Suportahan tayo. Ito babaw siya mandagan. Ikaw na mo kaginabalaan Exciting sang 2022 elections Aksyon Erika. Gani, no? Hindi naging man mapunggan na madayo, naging man yung eleksyon pero mga pamangkot sila, pikon ang sining registration niya, hindi pa man niya Bacolod City. Tuod, no? So dapat transfer siya na isang registration. Sa may syudad. Kung may plano siya sa Bacolod. Kung may plano. Ito po ba siguro plano sa Bacolod,
But... May nagutip pa na siya. Kunya tapuson ta lang si Mayor Bing, ha? Managal. Depende depende sa lakat sang panahon. Gani man, Kaya ang tawag siya Eric, nagaligwat man ang paminsaron mo. Gusto na, Alam pala mga last minute decision. Correct. Yung nagambala, ding hindi padagan, pero pagabot sang filing sang COC, mapadagan guloy, no? So, malang pala tayo na. Amo na ba tayo, Aksyon Dale, magpadalagan ka? Ako sa mga pumuluyo, sa ito mga kauturan, kung may tuyo kaya mga sa sining eleksyon, subong pa lang daan, prangka na ka mo, hindi ba, Dale? Correct, Aksyon Eric. Para at least makapreparar. Makapreparar sa? Ang budget? Ang mga organizer. Kaya Aksyon Eric, may mga volunteer na mo. Yan. Makapreparar pala, no? Nga, mula, may mga plano, mga timeline, at meron sang mga vision, kumbaga. Wala lang subong face-to-face campaign, hindi ba? Pagka-desisyon na Aksyon Eric sang COMELEC kung ano sining mangin set up sa 2022 nga election. Subong pa lang dapat pa check ng mo di sa Aksyon Radio. Matamat lang. Hindi na pagulpi, ha? Kay sakit mo, mas wala pa ang eleksyon, ubos na budget nyo. Kaya iba na Facebook ginawa rin. Gani. Iba na nag-Facebook live na sa Tuod, Facebook, no? Gusto na. Ang mga issue, ganito sa mga stats sa makulod, ginatalakay Aksyon Eric, usar ang Facebook, no? Yan. Ginatawag ka. Oo. So, mo nang balantayan, kaya daw ako mismo doon na excite mo Aksyon Eric sa 2022 nga pinili ay. Gani. Nga, wala pa na-excite kung sino yung padlagan. Siyempre, maka-over. ang coverage dati 48 hours naman naguro. Mga... Malabot pa naguro mga 72 hours. Sa proclamation ng Aksyon Eric ang coverage mo. So, muna ang exciting, ilabi na sa local politics din sa may syudad sang Bacolod, Aksyon na Eric. Tisubo pa nga daan, kuha na, ha? Pulo pa nga musta lang mo kuha na, pulo pa mikpik na. No? Hapit-hapit na sa mga barangay, sa mga kapihan, sa mga, sa mga lugar nga masamig nakatuan sa tao. Kaga, syempre, doble halong sa gyapon kay arat sa gyapon ang threat sang COVID-19. Aksyon Eric ang observation report ikan sa patrol gradulong sa isang D3 Bio, mga kaksyon ng D3 Bio may aras ng extra virgin coconut kag vitamin D3 makabulig improve sa aton mental health, makaprotekta sa aton kontra sa pagdasang viral load sa aton nga lawas sa D3 Bio, mga kaksyon na pinakabago observation report gikan sa patrol ang Aksyon niyo. Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid Aksyon Dale Salazar, there you have it, live report sa Patrol 2. Ang traffic situation sa Metro Bacolod, sili ni Aksyon Dale daw hindi gutok. Normal. Unlike sa mga Friday, daw mo pagani guro ang gutok ang Friday, pa kung Sabado medyo jutay-jutay ang salakyan nga makitaan mo sa dalan, no? Plus nga nagulan. Okay lang kung may car ka, pero kung wala ka car, na-commute ka lang, karaing sa sitwasyon, basa ka pa kaulan ta, puwera tarang kaso. Kaya base masuspitsuhan, may COVID ka. Naman na, siling ni Aksyon dito, may nakitaan sa tuod nga tarpulin nga run. Benitez, run. Ganun isa, for senador, for any position, local, no? Kung ako kay former Congressman Albi Benitez, basta hindi man siya nagpalapta. Basta mga supporter lang ni gusto man nga magpabatsyag nga ang suporta ara sa iya kung mapadalagan sa balukag wa man ang balita nga ti do ginaduso si former Congressman Albi Benitez nga magdagan senador. Lagi may senador kaya nga Ilonggo mo, especially kung taga Negros. Di ba? Damong ni balaan si pare ko Roger mo. Nanamit ka nung sabaw sa GNG, higop.
Nga may araman ko nakita. May nakita mo siyang tarpulin. Run, Eric, run. Ay, kabuyong ni Simigo. Nonoy manggubat sa Rubilio Taxio ka monitor sa ton. Noy, may hapon na si Munoy. Nonoy manggubat sa Rubilio Taxio. Toto Alex Montesar, amano. Diyan mo na, sa mga luyag magpadalagan, sa ano man nga posisyon, ito hindi na man mapunggan, madayon man ang eleksyon, subong pala kada ang pabatsyag na. Tago-tago pa. Galing kang iban, hindi pagid man magdiga, kasi niya magpuro pamikpik, tada karon kang magpabati-bati, tada karon basi sa kape palang ubos na kagubas na bulsat. No? Wala ka naman niya sa tao, yaga makabalo yung plano ka magpapili, mapadikit mo na mo para makaganit, di ba? Mapabati-bati man na si mo niya ba nabigyan man kape ba? Niya namin tani inom kape ba? Di ba sila na siya kandidato? Sige cola! Niya pro namin sa kape, may paman, ibos ka buto. Ito ng budget, bus kape lang, wayang ibos kag butong, tinisgrasya kagida. No? Anyway, kidig aside mo na, subong palang pabatsyag na kamo. Hindi na kamo magpa-isti-isti pa kay kundra man lang kamo makadto kung madalagan, subong palang daan, pabatsyag na kamo. Ibang ganit, subong ka mata-matagwas kiba nila. Ang mga tao, sa so, hindi mo makitaan, nga mga politiko, subong, gapakita na pro. Oo, kapakita na. Sa una, hindi mo makita ni. Isang hindi para gahingampot eleksyon na. Huwag kapakita. Nangindulaan. Daw tamahob lang. Subong. Ara na sila. Gapulo pakita na sang landong nila. Ay, oo. Kanamiter, no? Yan mo na. Subong pa lang sa nagaplano sa lokal, babulo batsyag na kamo, no? Toto Nico di Vinagracia, kami ay lang pamilya sa Cadiz City, o si Nico di Vinagracia from Japan with love. Ara siya. Yodi Torta de la Peña Barbecue, great ko lang kumari ko, si Josefa Prosperidad Tijado. Monitor sa imo, salamat kita. Kay Giselle Franco, kinatamyaw lang upo dyan si Erwin Gonzales sang Maaw. Si Jose Mongcal Toriliara na kapacheck attendance na sawa. Milo Huyatid Amit, uy, mayong hapon kay Milo Huyatid Amit. Paring Ken naman sa guys ang Tokyo, Japan. Paring Ken, mayong hapon. Wag kita da. Sabad-sabad giniblan ning ko niyo. Ang iban bla daw labugay na yung sa Facebook ni daw ilalan tanan ho. Ay, yodi torta. Sa kay George Magbanua da. Ang hapon dala kay pariente ko George Magbanua. Mayong pag-monitor da, no? Guillermo Clarito da mayong hapon gid. Ito to Bea Jonathan mayong hapon. Again Guillermo Clarito da, no? Sheila Mags kay Christian Roa da sa Victorious Roa family gina tamyaw lang daw. May lang kuno dira nga pag monitor. Eda Bravo di Huro Polhencio mayong hapon. Benji Galvez sa Sitio Alulong Barangay Buenavista Himamaylan. Ngayong hapon dira sa inyo. Gaulan ta si Himamaylan way. Trexie Ibuseo sang Kansulungon Isabela Rasya. Roma Madra Buena Veles Barangay Kansulungon Isabela. Kent Lowell Pabalan San Enrique kundi ko magsala mo. Ronnie Labrador da, no? Mayong hapon dira sa inyo. Sa kami sa Mrs. Pablito Benedicto da, mayong hapon lang. Magabalik ang inyo sariling palatutunan when we come back. Report ni Aksyon Art ay hupon. Kag-Aksyon Alvin Graba, pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination?
Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon.
Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Magbanua, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran
balak na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo. Saan ang aksyon? Naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Pabalik diri sa ato sa pagpangalagad mayong hapon dira kay Imbong Jocampo sa area ng Barangay Maaw sa kay Sheila Magsda mayong hapon na. Alex Montesa, Jenny Oseser sa Hong Kong, kag si Homa Lumina. Check attendance na. Sige, check tara ma-report na ka sa ato sila nga mga patrol unit reporters. Unahon to report ni Action Art ay hupon sa Bacolod New Government Center. Massive information kag education campaign sa mga barangay sa vaccination program maga-umpisa na. It's good. Mayo gini, no? Subong pa lang umpisahan na kay parang itudok sa paminsaron sa aton pumuluyo nga kinanglanon na subong nga magpabakuna. Hindi na mga lag-ag pa, hindi na magduwa-duwa pa. Dapat yun paintsindihon kung ano ka-importante ang vaccine sa lawas ng tao para idepensa sa COVID-19. Yari si Action Art ay hupon. Line number 2 sa report, Action Art, good afternoon. Good afternoon. Yes. Kung may iban na hire ang city. Diyan ka, ang signal mo doon nag-utod-utod. Subong? Okay na? Siling ko kung may dapat din nga i-include sa Emergency Operations Center. Oo. Para sa education campaign. Ina, wise ang liwan kundi si Kagawad, i-report ka ba?
Perfect. Basta ra si Sergio Mari, okay ko ah. Vargas? Oh, yes. Di, ang lain ka na kung ang i-inject niya sa imo sa gamiton ba nga mauyat sa ringgilya? Ang kwan? Amphibious excavator yan. Sila niya, sila ipalabaan kag i-salpak sa libo ni Aksyon Eric lang. Sir Jones, may ngapon na. Monitor sa. Samtang nagapang-update ka, nagatutok, kapalugi ko nga, kabalo pag kamatian na si Aksyon Eric, na siya tayo. Kung may kuwan lang ni, kung naka-online siya, check na ba sila yun kung silang present. Ang update Aksyon Eric, parte sa education campaign, kundi nakatapos na seminar, actually kahapon lang nagtapos, ining 4 o 5 ka mga himo, abing nga clusters, sa EOC, sa mga barangay health workers. Kamo ning last group naging paidalom sa training and seminar angot sa vaccination program sa City Government of Bacolod. Now, kumpiyansa karon siligan ng mga barangay president Councilor Lady Grace Gonzales nga mangin mayo na ni ang pagtrabaho sa mga barangay personnel ginalikipan sa barangay health emergency response team o DHERTS, THW, ang mga SK, kag subong man pilapag ka mga volunteer groups. Kaya iya sa barangay, nga mo ni ang mangin frontliner in terms of information drive sa ilatag sa mga barangay. Kaya isang primero, Pangson Eric daw visitan, kang nabudlayan man mismo ang mga barangay personnel sa pag-explikar sa ila sinitag sa mga community because hindi pa sila well-equipped, why pa sila mismo man natagan sa nagkakaigo abing informasyon sa mga eksperto nga mga doktor nga muna ang makahatagit sa mga vital information mismo sa mga barangay personnel sa tion nga may erase the questions ang mga residente. Sila niya, so magon sini, nagakampante ako nga initaan matigayon na sa mga barangay personnel after sa ila signal. In fact, in the case of Barangay Takuling, may schedule sila galiya this coming Friday next week, no? Nga pati kayo nun, nga simulation exercise, parte sa vaccination program. So siling niya tapuson na lang namon ining activities unless magkanto na sa kada komunidad ang iya sini mga barangay personnel. So depende ini ara na sa tagsa ka mga barangay officials o mga punong barangay kung anong ila siling himuon nung pamaagi parte sa information and education campaign. Sa una, siling Aksyon Eric, ang tanan malang nga mga barangay personnel, kung pamangkoton, bisan sila mismo magpamangkot, kung willing sila magpabakuna, namo, Aksyon Eric, almost 50% ang isitan na magpabakuna, pero right after sa ilang seminar, tanan sumo, willing na sa barangay Takuling, iya nga mga barangay personnel, kaya sila mismo magpabakuna. Naintindihan na nila mo. Oo, kaya tapos sila niya kung bago siling nabayibaluan nila kag sila mismo ang delicate na information, di mangin survey pag itiming encouragement sa publiko kung makita nila nga mismo nagkapangampanya, nagkapita sa interest na magpapakuna. So, hopefully sila niya kay Mayara pa man sa kinaplanuhan gano'n ng EOC citywide simulation exercise after city, expect siya nga ti ara na magaranda din na ang patigayon nga IEC sa 61 barangay sa Bacolod. Yari si Councilor Lady Grace Gonzales. Ang na-notice ko after the training is may mga BHW kita naging padala na hesitant pa, no? But after the training, subong makita mo sa Facebook, gingamit na nila profile pic na mapabakuna ako or nag-positive na sila, no? So, no hesitation na. So, dako mo na siya nabulig, at least sa panaog sa lower level, kapukan, equipped na, at least makakonvince naman kami sa mga pumuluyo na magpabakuna. May simulation exercise kasi na
paghiwaton sa Takuling on Friday. No? So after that simulation exercise, makapag-proceed with the IEC Action Art. Ang number of registrants sa inyo kag nagpakita nga willing sila magpabakuna, nag-increase man? Nag-increase little bit, siguro mga 2%. Action Art yun lang tatagid for the IEC. Pasalamat kita sa mga Eric, sa parayag ni Councilor Liz Gonzales. May mga indikasyon, Art? Kung may araw mga forms, sige paragtag sa barangay. Siling nga diyo tayo pagid ang output na kung nag-fill up sa formas para maging kandidato kag para magunahan the vaccination program na gina-expect kung mag-abot ang AstraZeneca vaccine by July, tiyan mo na sila ang mga yara sa priority list. So, siling yan po, in kaso, ginman nga mag-start na ini, ang information campaign, nagalaom akong mas madamo pa nga mga pumuluyo sa barangay ang malakip sa listahan nga magparehistro. Si dapat kid, kay may man ang indikasyon, kay nagpositibo, Action Art, no? Oo, kay bisan mismo mga BHW, bisan mismo ang mga BHERD sa Tuanay, tikon mamangkuton niya kung magpapakuna siya iya ginabalik siya, ikaw iya consider willing ka. Siyempre, bisan ano mga ambal ng suneri, kung ano matapos ka, ikaw mismo na bakunahan, residente mo, pamangkot mo na mo. Pero mayon ni subong kay a good indication nga after sa ila training seminar, almost 100% sa ila willing na kapag papako. So indikasyon ini nga sadto siguro hindi pag inaintindihan sa tao, sang mga tao sa nag-decide sina sa ulihi nga amo nagli ka importante ang bakuna, Action Art. Yes. Kapin pag sa start ng rollout plus ang Sinovac, ara naman ang AstraZeneca nag-donate from national, amo naman ang ginapaabot nga doon may vaccination program pagin nga hiwaton sa may nadlaw. Yes. At least kapante siya nga madamo na ang babakuna. So sa barangay level, direct na mabalaan kung paano makonbinser sang barangay official ang ila constituent nga magpapakuna man. Kaya okay na yan sa Barangay Panukoy do. Away na problema Barangay Panukoy. Ikaw pa. Pagamban ni Kapibing niyang tao daw hindi makapag-hindi na yan. Para pangadaan ng supporting ang kasta. Nga mabatian sa Jack Balaan. Damo lagi na balaan ang Action Art mo. Rick sa Jack Balaan, mag-general, no? Kiling ko, bantayan nyo sa next episode. Kay siya na ang pamuno sa kapulisan. Tapiyo. Sila nga ni Rinaldo ko, sila nga ni Tagoy Blanc. Nga mo ning lain sa uli, kay bisan kay isang una, laban si kakuha sa mga main cast mo. Sila nga do party, sila nga main casting sa drama, do paan raw. Sila nga ara na siya. Ang abyan ni Jack Balaan. Kaya kung papel din na simple mo lang ito kay pare, kuya mo. At ito sa papel mo na, kuhan ka na sa mong piskal? Piskal. Piskal ka na, o hindi ka ni judge? Ati kung judge laban sa priso si Jack Balaan. So anyway, mo nang bilag ka mga nagapanguna balita ikan sa Bacolod City Hall. May hapon liwat kay Sir John Marie Vargas. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon ay tayhukon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid Action Art tayo po. At least na intindihan sa mga kauturan naton kung ano ka-importante ang magpabakuna or magpa-inject sang vaccine kontra COVID-19. So muna sa level sa barangay, so dapat ang aton nga mga barangay official may pamaagi man kung paano nila makonvincer. Dahil ang convincing power man mo. Ang term pa actually karsagabla, convincing power. Data na dalun sa aton sa barangay pagi sa aton pumuluyo. Kung ano ka-importante gali ang magpabaksin kontra sa COVID-19. Mga hapon nila kay Angelo Murillo Canyal Jr. pa-check attendance ng si Legay Villaris Archivar
Ramon and Lucy Kale Bimbim at Chivar family sa Kawayanan Talok ka monitor gid sinano. Ibon-ibot sir sa Germany. Ara na siya. Manjo Arnejo kag si Labayin Eduardo Jr. Nya kami sa Takuling well informed sa vaccination. Wow, very good. Mr. Eduardo Labayin Jr. Angelito Murillo kanyar ti ara sa Quezon City. Mga helper sa Pinticor sa Old Balara, Quezon City. Para sila ga monitor sa aton. Salamat kita. Si Christian Garcia. Taga La Carlota ni sila gliya. Okay, mayugid. Sige, salamat kita. Halin sa report ni Aksyon na Artay Hopon. Sa iluwanta si Aksyon Albing Graba, 5 ka mga salakyanog gindunar sa Kabangkalan PNP. Uy na si Police Lieutenant Colonel Pico ba? Ang hepe dira sa Kabangkalan PNP. Agud makabulig sa ila mas mapabakod nga police operation. Wow, Perty. Dari si Aksyon Albin Graba. Line number 3 sa report. Aksyon Albin, may hapon. Maayong hapon sa imong aksyon na Eric. High moral karon ang mga kapulisan sa idalom sang Kabangkalan City Police Station matapos nga nagdunar si Mayor Pedro Bibing Zayco sang mga salakyan agud magamit sang mga kapulisan sa ila sini nga police operation. Surod diri kay Police Lieutenant Dennis Melgario, ang Deputy Chief of Police sang Kabangkalan City PNP, ang alkalde sang siyudad sang Kabangkalan ang nagdonar sang isa ka JMC patrol vehicle kag isa pa ka Kia patrol vehicle. Nagdonar man ang alkalde sang duha ka unit sang motorsiklo para sa City Police Force. Dugang pagidiri ni Melgario, gin-turn over man sang alkalde ang newly repaired Hilux patrol vehicle nga damlag pa gindunar sadto sang PNP National Headquarters apang ginpaidalom ini sa repair. Nagapati man si Melgario nga dako ang babulig sa mga police patrol cars agud mapasiguro man ang peace and order situation sa amo nga syudad. Ari ang pahayag ni Police Lieutenant Melgario. Balikat mo rin yung patrol car, then duwa ka motorsiklo. So, pag ang Toyota Hilux, bali sa national issue ni siya, kaso lang sa 2018 ata ni Saroro, paupod siyang Victoria sa San Carlos na patrol. So, ginpa kayo yun kasi nga ginpandig lang sang aton nga local LGO dire sa insurance. Sang ano lang niya tuwa sa Iloilo, sang 9. High moral ang mga kapulisan sa idalom sang Kabangkalan City PNP. Doon pa lang, kamu sang mayor sang siyudad sang Kabangkalan, sir? Yes, very supportive yung aton nga Honorable Mayor Pedro Zayco Aksyon din. Ano sa paglantaw ninyo, sir, mas mangin madasig ang pag-responder sa mga kapulisan, especially sa mga krimen, posible matabo sa inyong lugar, sir? Ako binibulig sa amon nga kapulisan sa PNP dire sa pag-mitigar sa natin nga peace and order, especially sa mobility kag sa pagkandak sa natin mobile patrolling action din. Dako din naman nga ginasalamatan sa aton nga LGO sang City of Kabangkalan, especially sa aton Honorable Mayor Pedro Zayco kag kaupod man sa iyang mga kangguniang panalaligan action din. Madako din nga bulig sa amon sa mobility sa PNP brigade sa peace and order at sa madali nga respondi pero nga streaming nga kalakabot sa atong siyudad. Amo yadto Aksyon Eric ang pahayag ni Police Lieutenant Melgario. Balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon! Salamat gid Aksyon Albing Graba. Sa mo sa nga report na gikan sa Bacolod City Police, Bacolod City Police Office, Negros Occidental Provincial Police Office. Congratulations sa Kabangkalan PNP.
ay dako kitang mabulig dira sila sining magkampanya kontra illegal, no? Ang 5 ka mga salakyan nga gindunar sang syudad sa Kabangkalan, para sa Kabangkalan PNP, no? Kay Police Lieutenant Colonel Mary Rose Pico. Sila ni pare John Solinapo sang RG Sol Roping. Sila mag-report sa Aksyon Albindo si Gas Abelgas, no? Sa Soko. Dog, kamala bilog-bilog. Ginpatay ka gintiro. Gawti-gawti magkadlas pa rin John Solina. Pare, may hapon da sa imo. Kamusta ka la Carluta da? Ka Ulanda, way? Natalopang da ni pare John Solina pa. Sige, balik kita. Dugang nga ito sining Makso Balita. Pagkatapos lang sa ito sining importante, dugang pa nga mga pahibalo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, kagaya nga na morning, bilog nga Magbanua sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Saan ang aksyon? Naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Wala kita panahon sa ato sila pagpangalagad sa Aksyon Report after audition Sabadong presentation. Liwat ini magatakop temporaryo. Balik ini sa Lunes, same time, same station. Ato sila nga patrol unit reporter sa Aksyon nga napalagad ko ng hapon. Aksyon Dale Salazar, Aksyon Jan Diaz, Aksyon Art Ayhupon with Aksyon Alvin Graba. Sa patrol 2 si Aksyon Inyo Bugina. News and 30 ara si Aksyon Jan. Siya di sa namapungko sa ako. Ato siya matagkal partner sa studio ay Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa atong nga IT expert Sir El Ray. Nano man kuman? Kulang guro kape ko. Ang guro chimpra gyud man pabakuna ka guro kuan ay COVID. Aksyon Jane Baikin. Transmitter sa control tower para kay talok sunod sa bago. Sala ka pa karon kay Kugunta. Si broadcast engineer siya nga aton nga kuan nga aton nga technical partner to. Carlo Jackson Edward Balico Sa ngalan ni Loverboy Aksyon Marlon Hinabaya, ako naman sa Aksyon Eric Magbanua. Kita karon sa Aksyon Night Patrol 9:30 to 11. Salamat gid sa siya pamati. Happy weekend. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.